Onyara koba gogochaka bene ime y'ense engima. Ime y'ecounty ya Kisii nigo omoroberi oyio onyara koba ogokorekana bene aase abisi chia Huduma Centre. Omoroberi oyo nigo bagogoikeranwa bene n'omocounty commissioner bw'ecounty ya Kisii Tom Anjere, oyio bakagosanga amo nabakori emeremo na kobaenekeria buna nigo barache kobwaterana erio korua obokoreri bore obuya gochia ase abananchi. Omosaki oito bw'amang'ana amaya korwa ecounty ya Kisii Dipo Nasanya amo namange mono. Rituko ria rero nigo omoyega bw'ogochengera obokoreri bwa Huduma Centre ase orosagia rwa Kisii gokorekana bene ase chiabisi chi'omochie oyio. Kama mnavyofahamu, tumeanzisha wiki ya kusherekea huduma kwa members of the public, na hii ni sherehe ambayo inafanywa ulimwengu mzima. Tumekuwa hapa kuzindua wiki hii leo pia ikiwa imekaribia miaka 10 tangu hii Huduma Center izinduliwe. Tumezungumza na wafanyikazi ambao wako kwenye center hii na pia wananchi ambao wako hapa ya kwamba sisi wote tunahitaji kufanyia pamoja. Omochego oywe nigo oraua nomo County Commissioner Tom Manjere ase anyara gokora egeikaro bene amo nabakori emeremo b'orosogi orwe, erio koenekia ng'a ngokinia bare ebirengo bi'obokoreri gochia ase abanainchi. Kwa lengo la kuimarisha huduma bora. Senta hii inapeana huduma zaidi ya 22 na hivi karibuni huduma hizi zitaongezeka kwa vile hivi sasa serikali imeweka huduma mingi kwenye mambo ya ICT, kwenye mambo ya online na sasa mambo mengi yatafanywa. Tuko pia na miradi mingi ambayo imeanzishwa kwa ya serikali katika kaunti hii ikiwemo aggregation park kule Kenyenya. Hizi ni vitu zinaenda kufungua mambo ya kazi hapa na pia wananchi ambao watahitaji huduma wataendelea kuongezeka. Senta hii inafanya kazi kuanzia saa 1 hadi saa 1 jioni. Wafanyikazi wako hapa 82 na wanafanya shifts mbili. Wengine wanaanza saa 1, wengine wanaanza saa 7. Tumekubaliana ya kwamba ile huduma ambayo inahitaji kulipiwa, kwa mfano kitambulisho, ule amepoteza kitambulisho, si ndio? Ni shilingi 100. Kuna yule ambaye anataka kuitisha certificate of good conduct ni shilingi 1,050. Boigo nakwanire ogochia kogareria orosagia orwe kobwatekana nokomentekana kw'abanainchi abwo barigetie obokoreri korwa ase chiabisi chia serikali. Tumesema hii huduma yote ambayo mwananchi anahitajika kulipa iandikwe kwenye service charter hapo. Mwananchi iandikwe kwa lugha ya Kikisii, kwa lugha ya Kiingereza na kwa lugha ya Kiswahili. Mwananchi akija anajua anahitajika kulipa pesa ngapi na ile kitu ambayo ameitisha kama ni driving license itachukua siku ngapi kabla hajapokea. Gokwanera obokurumi boigo nigo agikeria eng'ana eywe, na goteba ng'a mokori meremo onde taiyo orache gwancherwa, erio anyare kogendereria ebikora binga buna ebio. Sababu idadi ya watu imeongezeka. Hii Huduma Center ya Kisii inahudumia watu 700 hadi 1000 kwa siku. Hao si watu wachache. Kwa hivyo kuna haja ya kuipanua ili kuhakikisha tunaendelea kuimarisha huduma. Iwe ofisi ya chief, iwe ofisi ya OCPD ya polisi, hakuna afisa yeyote atakubalishwa kueneza ufisadi. Nigo bono abaganirie abanainchi abwo basogete na korigia obokonyi korwa ase chiabisi chia serikali anene abwo bare korigia ebitambulisho banyare gwesokia na kobirusia ase chiabisi chia amagacho aywe. Nenda sema unataka kuongea na mkubwa wa kila idara ili tupunguze hii. Na sisi tumeambia wananchi kujeni tuwapatie huduma. Kama ni barua kuja tuandikie barua, baada ya siku 2 utapata. Kama ni masuala ya deceased estate kuja uchukue. Na hapa sasa iko vitambulisho pia 6,000. Tunataka kutoa wito kwa wananchi waje wachukue hizo vitambulisho. Ukija pale kwa ofisi yangu iko passports hapo 7,000 zinapeanwa kila siku, iko hema hapo. Tunataka pia kuhimiza wananchi waje wachukue hizo passports. Tumesema ile ofisi ya ardhi ifungue ile counter, tunasema dedicated teller ya kusaidia wazee wa kongwe, watu walemavu Mama wale wananyonyesha, tunasema lactating mothers ama tunasema nini? Ndio wasikue wanasukumwa na wale wananchi wengine. So hii ni baadhi ya mikakati tunataka kuweka na kuhakikisha kwamba tunaimarisha huduma. Vile vile nimepanga kikao na viongozi wa serikali kuu katika kaunti hii kuzungumza mambo ya kupeana huduma na pia kuongea mambo ya ufisadi, mambo jinsi tunaweza zuia corruption kwenye kaunti hii yetu. Nkoripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa ase chiabisi chia magacho a Huduma Center ime ye county ya Kisii erieta riane Dipon Asanya.